Sabalar hayırlı olsun, qıymetli dostlar, vatandaşlar, arqadaşlar! Efirde Uyan, halqım, uyan programması ve endi körgeniñiz kibi, men, Gülsüm Halilova, siz ile beraberim. Bugün yañlızım, Fikret yanımda yoqtır, o sebepten bugün programmamıznı tek men özüm bugün alıp baracam. Lâkin raatsızlanmañız, biz kene de sizler içün meraqlı rubrikalar, levhalar ve çoqtan-çoq musafirlerni azırladıq. Aynı bu kün, qıymetli dostlar, endi iyün ayınıñ, yaz mevsiminiñ birinci ayınıñ doquzıncı künü ve mubarek Ramazan ayınıñ da endi dörtünci künü, qıymetli dostlar, oraza ayıñız, Ramadan ayıñız mubarek ve hayırlı olsun, saba şerifleriñiz hayırlı olsun, daa bir kere aytam sizlerge, Uyan, halqım, uyan programması başladı. Bunen de beraber sizlerge hatırlatmaq şunı isteyim ki, bizim studiyamızda Telefonlar da çalışa, biz ile canlı şekilde bugün de bugün, aslında er kün bağlana bilesiñiz. Bugün bizim studiyamızda, endi aytqanım kibi, musafirler olacaqtır. Bunen de beraber, qıymetli arqadaşlar, bizim ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde Uyan, halqım, uyan programmasında saifesi bar. Aynı onğa da dostluq olaraq qoşula bilesiñiz ve bizim Rubrikalarımıznı, levhalarımıznı da anda seyir ete bilesiñiz. Ve daima olğanı kibi, elbette, programmamıznı başlamazdan evel keliñiz beraberlikte Sabriye Erecepovanıñ icrasında pek güzel bir halq yırını diñleyik. Safqa bir filcan qoydım, içine mercan qoydım, Qaynananıñ adını quyruqlı sıçan qoydım, Qaynananıñ adını quyruqlı sıçan qoydım. Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana, Küregiñe tuz qoy, qaynana, Oğluñ meni pek seve, Yüregiñe buz qoy, qaynana. Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Qaynananıñ nesi bar, zurna kibi sesi bar. Qırmızı biber kibi tilden ğayrı nesi bar. Qırmızı biber kibi tilden ğayrı nesi bar. Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana, Küregiñe tuz qoy, qaynana. Oğlum meni pek seve, Yüregiñe buz qoy, qaynana. И я могу похвастать, у меня сноха лысая, кривая, ростом как блоха. Söz bermey toqtatmalı, Qaynananı napmalı, Söz bermey toqtatmalı, Çoq bağırıp başlasa, Sıpırıp turıp qaçmalı, Çoq bağırıp başlasa, Sıpırıp turıp qaçmalı. Ne oldı ya, ne oldı ya, qaynana, Küregiñe tuz qoy, qaynana, Oğlum meni pek seve, Yüregiñe buz qoy, qaynana. Живу я с ними рядом, их каждый день мирю. Вы не устали ссориться, соседкам говорю. Лишь улыбнитесь ласково, как сразу злость пройдет, И солнце засияет, и радость в дом войдет. Ev barqıñ küflü kelin, Çul baş tüflü kelin, Ev barqıñ küflü kelin, Oğlum seni taşlaycaq, Ulpaq saç zülflü kelin, Oğlum seni taşlaycaq, Ulpaq saç zülflü kelin. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, Küregiñe tuz qoy, taş kelin. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, Yüregiñe buz qoy, yaş kelin. Keldiñ sevmediñ meni, Közyaşım tutsun seni. Keldiñ sevmediñ meni, Közyaşım tutsun seni. Közyaşım derya olsun, Balığı yutsun seni. Közyaşım derya olsun, Balığı yutsun seni. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, Küregiñe tuz qoy, taş kelin. Ne oldı ya, ne oldı ya, yaş kelin, Yüregiñe buz qoy, taş kelin. Körgen seni körmesin, Sözüñe qapılmasın. Körgen seni körmesin, Sözüñe qapılmasın. Ömrüñ boyu tul yaşa, Lâyığıñ tapılmasın. Ömrüñ boyu tul yaşa, Lâyığıñ tapılmasın. Ne oldı ya, ne oldı ya, taş kelin, Yüregiñe buz qoy, yaş kelin. Oğlum seni taşlaycaq, Küregiñe tuz qoy, yaş kelin. olsun, mabet olsun kelinler, Qaynanalar kelinlerni severler. Mabet olsun, mabet olsun kelinler, Qaynanalar kelinlerni severler. İşte, böyle, qıymetli dostlar, Sabriye Erecepovanıñ icrasında kelin ve qaynana arasında olğan böyle dialog şekilinde bir halq yırını diñledik. Kerçekten de, böyle yırlarnı diñlegende, asılında şimdi men de tahmin eterim, ekranlarınıznıñ başında bizim esli-başlı qadınlarımız, qartanaçıqlarımız endi oturıp seyir etkende külgendir ve göñülleri hoşlanğandır. Çünki ne qadar da Biri-birine böyle sözler aytmasa da, aytsalar da, biz bilemiz ki, bizim qırımtatar halqımızda, aslında qorantada birlik çoq müimdir ve merametlik ve bu müit daima bizde çoq yahşı olması müimdir, bunı bizge daima atalarımız aşlağan edi. Biz ise Uyan, halqım, uyan programmasını devam etemiz, qıymetli dostlar, ve endi tek şimdi uyanğanlarğa daa bir kere saba şerifleriñiz hayırlı ve mubarek olsun dep tileymiz. Ve kene de aytmaq isteyim ki, bugün endi Ramadan ayınıñ, muqaddes Ramadan ayınıñ dörtünci künü. Allah tutqan orazalarıñıznı qabul ve maqbul eylesin, qıymetli dostlar. Aynı şu künleri keliñiz beraberlikte savaplar işleyik de, orazalarımıznı tutqanda, ibadetlerimizni yapqanda Allah Taalâdan böyle bizler içün çoq güzel şeylerni tileyik de, yaqın zamanlarda endi Vatanımız, bizim Qırım, ana toprağımız serbestlikke qavuşsın ve bu mıtlaqa da böyle olacaqtır, qıymetli dostlar, çünki işanç olğance, maqsat olğance biz olarğa irişermiz, inşallah, dep Programmamıznı devam etemiz, qıymetli dostlar, ve bundan evel mına sanat aqqında biz sizler ile meraqlı mına aslında yırlarımız ve bizim sanatımız aqqında mına meraqlı tarihiy şeylerni aytqan edik. Şimdi de Sabriye Erecepovanıñ icrasında mına Halq yırımıznı diñledik ve şunı qayd etmek isteyim ki, aslında biz er bir programmalarımızda daima sizge tarif etemiz ki, aytamız ki, ve aslında iç bir vaqıt bunı aytmaqtan usanmaycaqmız, yorulmaycaqmız, çünki bu kerçektir, bizim tarihımız, bizim sanatımız, edebiyatımız, aslında episi ceryanlarımız, bizim medeniyetimiz çoq ilim, ilim ceetten de çoq zengindir, qıymetli dostlar, bunı iç bir vaqıt unutmañız. Ne qadar anda şairler aytsa da, ne qadar felsefeciler ve ikmetçiler aytsa da, ne bahtlıqtır ki, halq tarihı olmağan, bu doğru degildir. Aynı tarihı olğan halq, halq şimdiki zemaneviy vaqıtta çoq ar-namuslı, şerefli, ğururlı ola bile, aynı bizim qırımtatar halqımız kibi. Ve şunı aqılıñızdan iç bir vaqıt çıqarmañız ki, dostlar, bizim tarihımız çoq zengin ve tarihte de Bugün de bugün olğan şeylerge baqmadan er daim devir-devran deñişe edi ve er daim biz ğalebe qazana edik ve ğalebe de şimdi bizim tarafımızda olacaqtır, çünki daima, em de balalıqtan masallarda bilgenimiz kibi, daima yahşılıq yamanlıqnı yeñe. Belkim biraz keç keç oldı, lâkin kene de. İnşallah, endi yaqın bu adiseler, bu bizim ğalebemiz yaqındır, qıymetli dostlar. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve bilgenimiz kibi, endi siz de endi diqqat etkendirsiñiz, aslında böyle yalnız oturıp aytmaq pek aqıl alışıqlı degil, sanki dersiñ mına tek ögümde kameralar bar, lâkin buna baqmadan men sizler içün çalışam, siz ile berabermiz, onıñ içün ekranlarıñıznıñ başından Ayırılmañız, bugün meraqlı rubrikalar da olacaq. Aynı böyle rubrikalardan biri bu Bilgi saifeleri rubrikamızdır. Qıymetli dostlar, keliñiz, bizim sanatımız aqqında söz yürsetkende hatırlayıq ne qadar bizim sanatımızda belli yırcılarımız, belli oyuncılarımız, aktörlarımız bar ve aynı olardan biri bu Akim Cemilev, o asılında bütün ömürini, bütün ayatını oyunlarğa, halq oyunlarımızğa Bağışlanğan 1918 senesi doğğan bizim belli oyuncımız Akim Cemilev aqqında meraqlı bir rubrikanı beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız! Künlerden bir kün Qırım halq artisti, sana ve kino ustası Hayri Emirzadeniñ solo çıqışını körgen Akim ayrette qaldı ve şu vaqıt öz zenaatını tayinledi. Oğlannıñ közlerinde ateş yanğan, o, artistniñ areketlerini tekrarlamağa başladı. İşte şu künden yavaş-yavaş qoyulğan maqsadına irişe edi. Akim Cemilev 1918 senesi 9 mayıs künü Küçük Özen köyünde dünyağa kele. Belli olğanı kibi, oğlançıq qırımtatar medeniyeti ve folklorı müitinde ösken. Tezden Cemilevler qorantası Aqmescitke köçe, bu yerde Akim tehnik oquv yurtunı bitire, anda kelecekte öz ocası olacaq oyuncı ve horeograf Üsein Bakkalnen tanış ola. İstidatlı oğlan endi o zaman aqranları arasında ayırılıp tura. Enver Aliyev ve İzet Dobra kibi belli horeograflar onı öz oyunlar repertuarına kirseteler. 1936 senesi Akim Cemilev Qırım devlet oyun, opera ve balet teatrı ansambliniñ solisti ola. Akimniñ esas oyunları Ağır ava, Çoban oyunı, Yavluq oyunı ve başqa folklor süitalarıdır. O zamanda Akim öyle ekspressiya ve temperament ile milliy oyunıñ mündericesini aks ete ki, seyirciniñ sevgisini birden qazana. Amma bunıñ episi büyük iş ve israr ile qazanıla. Akim gece-kündüz ağır areketler üstünde çalışa, başqa halqlarnıñ horeografiyalarını ögrenip, özüne oyunnıñ yañı ritm ve tabiatlarını aça. Qayd etmek kerek ki, Akim Cemilevniñ esas hususiyeti onıñ tebessümi edi. Yigirmi yaşında genç oyuncı Moskvada Sovet Birligi halqlar icadınıñ festivalinde laureat ola. Bu qazançlarda toqtamayıp, Akim repetitsiyalarda ve Qırım boyunca gastrollerde çalışmaqnı devam ete. Açıq avada kontsertler, alğışlar ve Qırımnıñ sade köylüleriniñ evlerine davetleri artist içün eñ qıymetli bahşışlar edi. Bu insannıñ icadiy yolu kerçekten de pek meraqlı ve aynı zamanda ağırdır. Sanada milliy oyunlarımıznı oynamaq, icra etmek içün o bir sıra qıyınlıqlarğa oğradı. Ve ne ise şu manialardan keçerek Haytarma ansamblinen beraberlikte halqımıznı quvandırmağa başladı. Haytarmanıñ birinci üç yılı devamında Akim Cemilev yetmişten ziyade oyun sanalaştırdı. Olarnı hususan özü icra ete edi. Belli ki, efsaneviy horeograf İgor Moiseyev Akimni Moskvağa çalışmağa davet ete. Oyuncını Dağıstanğa Mahmud Esanbayevniñ ansambline de davet eteler, amma Akim öz ansamblini taşlap olamay. İşte, qıymetli dostlar, Akim Cemilev aqqında meraqlı bir rubrikanı seyir ettik. Mına köremiz ki, insan kerçekten de bütün ayatını bu bu qırımtatar halqımıznıñ sanatını ve oyunlarını inkişaf etmek içün bağışladı. Aynı biz de bugün de bugün, qıymetli dostlar, böyle insanlardan örnek almaq kerekmiz. Sanatımıznı, medeniyetimizni, bizim urf-adetlerimizni inkişaf etmek kerekmiz ve bugün de bugün bu qalğan vaziyetimizge ve yüz bergen adiselerge baqmadan, qıymetli dostlar, biz şimdi Vatandamız, bu bizim toprağımız, biz anda yaşaymız ve ne de olsa biz özümizni inkişaf etmek mecburiyetindemiz. Ve asılında inkişaf aqqında söz yürsetkende, qıymetli dostlar, kerçekten de inkişaf etmek içün birinciden bu bizim öz devletçiligimiz olması zarurdır. Çünki tilniñ birinci temeli bu devlettir, qıymetli dostlar. Eger de bizim devletimiz şimdi olsa edi, devletçikligimiz tiklense edi, bugün de bugün endi Qırımda er yerde qırımtatar tilinde er balalar dersin, mına marşrutkalarda, universitetlerde, tükânlarda, tışarığa çıqqanda er kes qırımtatar tilinde laf ete edi. Siz bunı bir özüñizge tasavvur etiñiz, ne qadar güzel olacaq ki bizim devletimiz olsa. Aynı bu devletni, qıymetli dostlar, biz tiklemek kerekmiz. Er vaqıt aytam, usanmaycam da bundan aytmaq, bunı aytmağa, Qırım bizden ğayrı iç kimsege kerekmey. Bugün de bugün sabırlarımız endi tolıp taşa ve bunı da er kes bile, er kes köre. Çünki yüz bergen adiseler, adiselerge endi köz yummaq mümkün degildir, dostlar. Ve şunı da qayd etmeli ki, aynı bugün birlik olıp biz öz devletçiligimiz içün küreşmek kerekmiz. Atalarımızdan örnek alıp, olarnıñ areketlerinden örnek alıp, olarnıñ tarihlarına baqıp biz de bu areketlerni devam etmek bizim boynumıznıñ borcudır, dostlar. Daa evel-ezelden bu aqta bizim belli ziyalarımız, edebiyatçılarımız, felsefecilerimiz, ikmetçilerimiz aytqan edi. Ve olarnıñ şiirlerini bir oylasaq, böyle meraqlı bir şiirni men taptım, sizler içün oqumaq isteyim. Men qartlıq iç sevmeyim, yaşlıq meni begenmey. Milletke qol-ayaqlıyım, amma o da iç bilmey. Öz başıma qalam yolda, bir iş kelmey elimden. Ağlayım, aytam alımnı, kimse añlamay tilimden. Kökke uçacağım kele. Kök menden uzaq qaça. Yer de mendey meni yutmaq istey, Yılanday ağıznı aça. Yürge, yürke ıntılmaq canım, Yaşamaq isteyim men. Duşman olsa canıma halq, Vallayı, dostıyım men. Dep yazğan Üsein Şamil Toqtarğazı, bizim belli şairimiz. Mına köremiz ki, qıymetli dostlar, aynı bu şiirinde şair öz ğam ve kederini tarif etken, ğaliba, yañlız qalğanını da bizlerge añlatmaq istey. Bugün de bugün biz biri-birimizni iç bir vaqıt yañlız qaldırmaq istemeymiz. Mına doğru yazğan şair, Men qartlıq iç sevmeyim, yaşlıq meni begenmey. Bugün de bugün ne içün yaşlıq bizni begenmey dep şunı da añlamaq kerek bizge, dostlar, çünki Kerçekten de bugün de bugün bu vaziyetimizge qaldıq ve bu vaziyette bizni yaşlıq sevsin dep bu vaziyetten çıqmaq mecburiyetindemiz. Çünki endi qart olıp yüzümizde bir çoq izler qalğanda biz bularnı, bularnıñ izler, bu izlerniñ bizim torunlarımız qaydan kelgenini bizden soracaqlar. İşte o vaqıt bu sorğanlarda, dostlar, biz olarğa cevap bermek kerekmiz ki, o cevabımız bizim areketimizni, öz devletçiligimizni yansıtsın. Ve Uyan halqım, uyan programması devam ete, qıymetli dostlar. Biz siz içün çalışamız ve endi vade etkenimiz kibi bizim studiyamızda virtual şekilde Skype vastasınen bir meraqlı ve böyle vatanperver Sudaq regional meclis reisi Elver ağa Ametov bağlandı. Keliñiz beraberlikte onı selâmlayıq. Selâm aleykum, Amet, Elver ağa. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allağa şükür, elim. Elver ağa, mına bizim programmamız daima böyle sualnen başlana, Vatan bugün siz içün nedir? Vatan içün ne deyim size, söz o. O anadan da, baladan da hepsinden büyük. O bizim toprağımız. Alo. Vetanı sevip keldik. Urallardan, insanlardan asretlik çekip keldik Vetanımızğa. Bala-çağayı baqmayıp, ortalıqlarda onları qaldırıp keldik episi bir kendi Vetanımızğa. Şükür, endi mında yaşayıq. Kendi Vetanımızğa keri ketmek endi qısmet olsa. Mına, Elver ağa, bilemiz ki, şimdi Vatanda asılında vatanperverlik sözü ayrı şekilde aks oluna. Mına, diger yerlerde vatanperver olmaq başqa, mına, Qırımda bugün vatanperver olmaq nedir? Çünki bilemiz ki, eger de bir qaç yıl evel mına, vatanperver olmaq nedir dep sorasa ediler, yeterli edi ki, aytmağa vatanperver olmaq bugün Vatanda yaşamaq. Lâkin bugün de bugün vaziyet deñişti, bugün vatanperver olmaq Ne demektir, nasıl olmaqtır bugün vatanperver sizce? Mence, vatanperverlik oluşanı siziñ kibi yaşlar bu işlerni alıp barsalar, Cemal Mustafa yaşlarımız Qırımda. Er kes, er kes Vetanı içün çoqsı. Bar bizde bir eki dene sümsürler, olarğa qulaq asmaymız. Olar pek azlar. Amma bizim halqımız 95% vetanperverler hepsi. Ayağını Qırıma bastılarmı, endi dedi vetanperverligini kösterdi kendisi. Ne söylemeye gerek, işte keç keldiler, erken keldiler. Ya mına, Elver ağa, mına bilemiz ki, Sudaqta da şimdi tünevin bir çoq dört qırımtatar balamıznıñ mahkemesi olıp keçti, olar aqlandı, Allağa şükür. Ne pek meraqlı asılında bu, olarnıñ aqlanğanı bu mahkemede, asılında iç beklenilmegen bir qarar edi. Ve asılında mına umumen alğanda bu episi adiselerge bugün de bugün mına siz nasıl qıymet kesesiñiz? Olıp çıqtı, ketkenimiz şaştı. Amma balalarımız aslı ayını sıqmadı. Küle-küle var ilâ mahkemege. E, Çoqsa yaşlarımız öyle. Biz, e, biz de tünevin olarnen bağlandıq, kerçekten de böyle özlerini tutqan ve vatanperver yaşlarımızdan biri. Ve İlver ağa, mına bilemiz ki, endi Meclis Rusiye Federatsiyasında ekstremist teşkilât olaraq qabul etildi, yekâne qırımtatarlarnı temsil etken organ. Ve mına siz de Meclis azası olasız, yani bir basqınlar barmı Meclis azalarına? Siziñ eviñizde de bir qaç kere bilemiz ki, tintüvler keçirilgen edi. Bilsiñiz, ne bile er bir şey yahşı. Qura bile mahkemeler olay. Ana, içip çalışan adamlar işten çıqarıylar. Ana, meni alsañ, menim öksüz balalarımıñ bazarına tutıp aldılar. Bular adlarını da söylemek istemeyim. Abile er bir şey yahşı, güzel anda yaşayıq. Olar bizim közümizi güzel qorqutacaq oldılar. Bu qulaq astı men istemeyim söylemeye. Çünki menim halqım pek cesür, olar öyle şeylerge qulaq astığı yoq. Yazıq ki, abile balalarım ğayıp olıp kettiler. Alıp tutaylar, alıp keter. Oğraşar. Çoq. Siziñ olsa, yaşlar, siz tutaysıñız. Ya bugün de bugün mına siziñ tüşünceñizge köre bugün biz ne yapmalımız? Mına eger de bilemiz ki, mına eger de bir dep çıqsaq, öz pozitsiyamıznı köstermek, köstersek, bizni kene tezden mına basmaq isteyler, tezden sustırmaq isteyler. Yani, yani bu bizni qorqutmaması lâzimdir. Ve sizce bugün ne yapmaq kerek? Köstermek kerekmiz, kerekmiymiz mına bu bizim olarğa qarşı pozitsiyamıznı? Pozitsiyamıznı biz episi kösterip oldıq. Biz başta bir olarnı halqımız. Amma Mustafa Gasprinskiyniñ Sovet ükümeti pioner lageri bulara köre. Bular bizim qanımızı içmesi qoymaylar. Vampir kibiler, añlaysıñızmı? Ekonomik taraftan halq pek ağır nede. Men çoq gezeyim, evlerge baqayım, kimersiniñ daa şekeri yoqtır sofraya qoymaya. Amma çıqsa, çıqarıy, barıy, olar deñiz şeerge ştraflaylar. Sağ olsun cemaat, episi bir işke baqmay. Biz tutayıq olarnı. Et, etmemiz sabır et. Baqayıq. Maşallah, kerçekten de böyle insanlar olğance, biz de ümüt etemiz ki, Vatan endi yaqınlarda mına azatlığına qavuşır. Ve umumen alğanda, bugün de bugün mana, Elver ağa, bizim vatandaşlarımızğa ne ayta bilesiñiz? Çünki bilemiz ki, mına siz daima aytasıñız, menim qırımtatar halqım cesür. Siz de mına Qırımğa qaytanda bir çoq problemlernen qarşılaşqan ediñiz. Aynı bugün de böyle olğanı kibi, umumen alğanda, mına o devirnen bu devirni qıyaslasaq, ne de, ne deñişti ya da ne qayttı? Bilesiñiz, mine, diger ketecek olsaq, çoq vaqıt alacaq, senelerden beri baramız. Hepsini bir qararğa ketireyik, ne oldı, ne keçti. Men bilmeyim, kim laf etmesem de, Orası neler, kosmeler, bar şeyler. A bu pek canları sıqlay, bu qadar vasiyet bizim satqınlara. Olar parça kesek elinden kelse ama, mutlaka sabır eteyik baq. Añlaysıñızmı? Janlar qolan, adlarını eşitsem, laf etmezden adlarını da söyleyip, er kes cemaat biliyor. Ana, olar kendi kendilerine ad bereyler, biz yaşına yaşamaya isteyler. Yaşasınlar, uzağa barmay. Büyükten büyük teş. Men ne söylemeye istedim, biz yaşlara men pek şart. Buyurıñız, elbette, şimdi yaşlarımızğa çoq müimdir sözlerimiz bizim büyüklerimizniñ. Yaşlara pek men razıyım bizim yaşlarımızdan. Olar tigran bizi diñley de, biz doğrumız yapayıq. Olar tutmasañ, tutmaya tırışıyıq amma, bizi kimerde bir yaşlar tazirley. Siz bizi tutmañız dey. Bu. Böyle devirde kendine bir şey, yaşlar alıp boyun urmaya da istemeysiñ. Menim aqlım termedi, üstüne oturıp, parlamıştı. Az yerde bileyim. Onda bir Bizim halqımıza siz yapasıñız yaşlar. Büyükten büyük teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ oluñız, Elver ağa, bugün biz ile bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Hayırlı künler tileymiz sizge. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Bütün Sudaqqa mından selâm aleyküm. Ramazanlarıñız da hayırlı olsun. Dep aytamız. Kerçekten de Ramazan ayıñız da mubarek ve hayırlı olsun. Yapqan ibadetleriñizni Allah qabul ve maqbul eylesin. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Sağ olun. İşte, qıymetli dostlar, Sudaq regional meclis reisi Elvira Ametovnen bugün bağlandıq. Lâkin, körgeniñiz kibi, internet bağları da ne içündir yaman. Aslında, episi meclis azalarınen bağlanğanda böyle problemler meydanğa çıqa. Lâkin, eşitkendirsiñiz, añlağandırsıñız, Elvira ağa da aslında bizim qırımtatar halqımıznıñ ne qadar cesur, cesaretli ve ar-namuslı halq olğanını daa bir kere epimizge ayttı, bu ğayelerni, fikirlerini aydınlattı ve bunen de beraber men şunı begendim, Elvira ağanıñ aytqanları, mına, Vatanda olğan bizim, aslında bizim dep aytmayım da, mına, satqınlar aqqında. Ve kerçekten de, qıymetli dostlar, şunı iç bir vaqıt unutmañız, bugün de bugün yüzüni saqlamaq bu eñ müim şeylerden biridir. Asılında, söz, söz bergen, vade etken şeylerde, şeylerge bugün de bugün sadıq qalmaq da çoq müimdir. Vatanda boysunmamaq büyük bir qaramanlıqtır. Şunı iç bir vaqıt unutmamız, unutmañız. Elbette, er bir halqnıñ içinde böyle insanlar ola bile. Bu, bu istisna degildir. Bizim halqımız da istisna degil, bizim halqımızda da, yazıq ki, böyle insanlar bar. Lâkin, vatandaşlar, şunı iç bir vaqıt unutmañız. Qırımtatarlar şimdi Qırım memuriy sıñırında Geniçesk, Çonğar vilâyetinde turalar. Biz mında turamız ve eñ azından endi yaqınlarda biz Qırımğa, Vatanğa qaytacaqmız. Şundan emin oluñız, dostlar. Aynı o künlerde bu bizni satqan, Vatanımıznı satqan, halqımıznı satqan bu insanlar ne siziñ yüzüñizge baqa bilecekler, ne de bizim yüzümizge Baqa bilecekler, dostlar. Aslında olar Qırımda qalacaqmı, qalmaycaqmı, biz bilmeymiz, lâkin olar lâyıq olğanı şeylerni alacaqtırlar ve bu lâyığını biz olarğa berecekmiz, çünki böyle insanlardan tezce endi qurtulmaq kerek ve bizim halqımız daa da küçlü, da içinden küçlü olması zarurdır. Ve biz kerçekten de öyleymiz. Yazıq ki, bir-eki insan bizim aramızdan çıqa, lâkin olarğa da derslerni bermek Kerek olacaqtır, qıymetli dostlar, ve buznı biz yapacaqmız, çünki yaqınlarda endi beraberlikte Qırımda balaban iftar sofrasında toplaşıp, bayraqlarnı köterip, güzel Qırım yırını daa bir kere beraberlikte icra etecekmiz. Şunı unutmañız, şundan emin oluñız, dostlar, mıtlaqa Vatan bizim serbestligimizge, azat etilüvge qavuşacaqtır ve bu olacaq. Yarın o bir kün bayraqlar deñişecek. Bunı unutmañız, aqlıñızdan çıqarmañız, bizni de bekleñiz, biz de sizni bekleymiz. Biliñiz ki, esas Ukrainada olğan qırımtatarlar Vatan asreti ile yanıp tutaşa. Menim qalbimde dağlar devirile, aqlımda bir çoq qayalar, bir çoq qırımtatar Vatanımnıñ, Qırımnıñ dağları, Çölleri, deñizleri bar. Biz olarnı iç bir vaqıt unutmadıq, unutmaycaqmız, unuttırmaycaqmız, dostlar. Qırımğa beraberlikte qaytqanda endi qırımtatar bayrağımıznı kökke köterecekmiz de beraber olacaqmız. Çünki esas Ukrainada asılında Vatandan icret yerde, ğurbet yerde Vatan asretligi daa da ayrı duyula. Şimdi biz bu yerde olğanımızdan siz anda Qırımda bizim içün de Rica etem, menim içün de birazçıq yaşañız, dostlar. Qırımnıñ avasını menim içün de, menim içün daa da çoq çekiñiz özüñizge. Ve bu, bu kerçekten de menim sizge ricamdır. Ve programmamıznı ise devam etemiz ve mından evel mına Güzel Qırım yırını beraberlikte icra etermiz dep aytqan edim. Aslında Güzel Qırım yırı bizni, qırımtatar halqımıznı, Vatanımıznı, milletimizni eñ mükemmel şekilde aks etken, bütün ğam ve kederlerimizni, tarihımıznı, kelecegimizni ve keçmişimizni mükemmel şekilde aks etken bir yırlardan biridir. Keliñiz beraberlikte işte bizim vatanperver balaçığımıznıñ icrasında Güzel Qırım yırını diñleyik. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqtan ösken yerler közüme tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma Asret oldım, ey, güzel Qırım! Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey, güzel Qırım! Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma Toyalmadım Vetanıma asret oldım, ey, güzel Qırım! Bağçalarıñ, meyvalarıñ bal ile şerbet, Suvlarını içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma Toyalmadım Vetanıma asret oldım, ey, güzel Qırım! Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey, güzel Qırım! Asılında, qıymetli dostlar, mına biz şimdi bu yırnı diñlegende bütün operatorlarımız, rejissörlarımız, grimörlarımız, tehnik hadimlerimiz, epimiz beraberlikte bu güzel Qırım yırını da bu balaçığımıznen, Emirali balaçığımıznen beraberlikte icra ettik. Ve men belesem, şimdi ekranlarnıñ başında oturğan bizim de vatandaşlarımız bizlerle beraber onı icra etkendir. Ve bu yerden bizim qartana-qartbabalarımızğa, bizim atalarımızğa, bizge vatanperverlik duyğusını aşlağan bizim Mükemmel, ikmetli, bizim ar-namuslı, şerefli, cesur ve qartlarımızğa da büyükten-büyük teşekkürler bildirmek isteyim. Alla sizniñ sağlığıñızı berkitsin. Kerçekten de tek sizlerniñ yardımı ile bugün de bugün bizim göñlümizde bu vatanperverlik duyğusı olsa, olsa, tek sizge borçlumız. Bugün de bugün biz öz toprağımızda yaşasaq, bugün de bugün öz evlerimizni anda qurğan olsaq, bunı tek sizge borçlumız. Büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Çoq Sağ oluñız, dep aytamız ve biz ise Uyan halqım, uyan programmasını devam etemiz. Endi saat yedini 36 daqiqa keçe, qıymetli dostlar, ve endi tek şimdi uyanğanlarğa ve ATR telekanalını qurğanlarğa daa bir kere saba şerifleriniz mubarek olsun, oraza muqaddes Ramadan ayıñız da hayırlı olsun ve tutqan ibadetleriñizni Alla qabul ve maqbul eylesin, dep aytamız. Ve mına, qıymetli dostlar, Ramadan ayı aqqında da söz yürsetkende, mına oraza tutqan bizim vatandaşlarımız, musulman qardaşlarımız biledir, iç bir iftar sofrası, ne suhur sofrası, ne de iftar sofrası zeytünsız keçmey. Asılında bu Yemekniñ biz içün ne qadar faydalı olğanını biz, belki, bazıları tahmin etedir, bazıları ise bir tahmin bile etmey, çünki asılında bu musulman bir yemişidir, qıymetli dostlar, ve aynı onıñ faydalarını keliñiz beraberlikte bizim rubrikamızda seyir eteyik, siz özüñiz bile onı diñlegende, belkim, daa da çoq meraqlanacaq ve endi zeytunnı er vaqıt aşamağa isteyceksiñiz. Buyurıñız, zeytun aqqında Meraqlı bir rubrika, aslında tıbbiyette de büyük bir issesi bardır. Evel-ezelden zeytun teregi mertlik ve ikmet timsali sayılğan. Quran-ı Kerimde de onıñ adı defalarca añılıp keçe. Zeytun bağçaları daa çoqusı Aq deñiz memleketlerinde olğan. Bu tereklerniñ arasında bir-eki biñ yaşlı soyları da bar. Künümizde zeytunnı İspaniya, Afrika, Amerika, Azerbaycan, Qırım yalı boyunda ve diger yerlerde östüreler. Belli ki, zeytun meyvası yeşil, qırmızı ve qara ola. Olarnıñ renki cıyılğan vaqıtınen bağlı. Birinci qısmı meyvalar da yeşil olğanda cıyıla, qalğanları ise qızarıp pişken soñ. Zeytunnıñ faydalı hususiyetlerini ecdatlarımız çoqtan bilgen ve yaşayışnıñ er bir saasında işletkenler. Zeytunnıñ besleyici qıymeti pek yüksektir. Onıñ terkibinde çeşit türlü maddeler bar. Olardan bu suv, tsellüloza, pektin maddeler, başqa diger maddeler, vitaminler, olardan vitamin C, vitamin E, B gruppası vitamin, çoq minerallar, natriy, kaliy, kaltsiy ve digerleri. Zeytunnı quru özüni konservatsiya şeklinde ve yağ kibi işletmek mümkün. Onıñ meyvaları terkibinde olğan faydalı maddeler immunitetimizniñ qaviyleştirilmesine yardımcı ola, zayıf körgen insanlarnıñ közlerine de pek faydalıdır. Zeytun çoq hastalıqlardan yardım ete. Olarnıñ içinden bu aşqazan ve içeklerge faydalıdır, çünki zeytunnıñ içine tsellüloza ve pektin maddeler kire. Ondan ğayrı, zeytun kemik ve sustav sistemasına tesir ete. Çünki bu zeytun, zeytun içinde kaltsiy ve diger minerallar kire. Bilgenimiz kibi, kaltsiy bizim kemiklerimizge ve sustavlarımızğa pek faydalıdır. Öz faydalı hususiyetlerinen belli olğan zeytun yağı qızarıp pişken meyvalardan yapıla. Zamanımızda bu ğayet populâr bir yağdır. Onı aşqa, salatalarğa qoşmağa pek faydalıdır. Zeytun yağı işletilse, o, damarlarğa ve yürekke pek faydalıdır. Çünki zeytun yağı zararlı holesterinniñ seviyesini azlaştıra. Bundan ğayrı zeytun yağı kosmetologiya saasında keniş işletile. Zeytun saçımızğa ve terimizge pek faydalıdır, çünki onıñ içinde vitamin, vitaminler bar, olardan E vitamini, bilgenimiz kibi, vitamin E saçlarğa ve terge pek faydalı bir şey. Qırımda tükânlarnıñ dolaplarında ekseriyetle tuzlanğan zeytun körmek mümkün. Amma ekimler aytqanlarına köre, bu soy konservatsiya terkibinde olğan tuz sağlığımız içün zararlıdır. Onıñ içün böyle şekilde zeytunnı pek çoq aşamağa mümkün degil. Böyleliknen, zeytunnıñ faydalı hususiyetlerinen faydalanmağa isteseñiz, künde eki-üç tanesini aşamağa kereksiñiz. Zeytun ve onıñ yağını işletken insan özüni sağlam ve ğayretli is eter. İşte, köremiz ki, dostlar, mına zeytun yemişiniñ ne qadar çoq faydası bar eken bizim organizmimizge ve asılında anda em kaltsiy bar eken, em de asılında evel-ezelden de çoq faydalı, aslında bizim sağlığımız içün çoq faydalı yemişlerden biri, bu onıñ adı asılında Quran-ı Kerimde de bir qaç kere añıla eken. Qıymetli dostlar, o sebepten keliñiz zeytunnı iftar sofralarımızdan iç bir vaqıt ayırmayıq, çünki Allah ne buyurğansa, yahşı buyurğan. Ve asılında şunı da unutmaq kerekmey ki, daima bizim atalarımız aytqan edi, er dertniñ dermanı bardır. Dertni bergen Allah dermanını da bere, dostlar. Şu sebepten bugün bizim dert ne dertlerimiz olsa da, şundan emin oluñız, dermanı da olur. Çünki asılında unutmamaq kerek ki, bu dünyada iç bir şey, mına, aslında er şey serbest olmaq içün yaratılğan. Er şey serbest yaratılğan. Ve asılında, mına, dersiñ suvnı qollarıñızğa alsaq, qumnı qollarımızğa alsaq, mıtlaqa parmaqlarımız arasından em suv, em topraq, em de aslında diger şeyler de tezden keçecektir. Ve şunı iç bir vaqıt unutmañız, er şeyniñ. Bir saibi bardır. Aslında bütün cihannıñ saibi bu bizim Allahu Teala ve aslında topraqnıñ da saibi bu halqtır. Bizim Qırım toprağımıznıñ saibi bu, elbette ki, qırımtatar halqımız ve o serbestlik içün yaratılğan. Aslında dünyada er şey serbestlik içün yaratılğan. Şunı iç bir vaqıt unutmañız ve serbestlikke şimdi Vatanımıznı qavuştırmaq bizim mecburiyetimiz. Ve programmamıznı devam etemiz, qıymetli dostlar, ve daima mına sizge vade azırlağanımız kibi, aynı şu kün nasıl eñ meraqlı adiseler olğan, şu kün ne olıp keçken, keliñiz beraberlikte muzakere eteyik. Mına, meselâ, 1247 senesi italyan seyahatçı Giovanni Kaplana Karpini Mongol imperiyasından paytahttan Karakum şeerinden Kiyevge qaytqan edi. 1898 senesi İngiltere Gonkongnı 90 yılğa 99 yılğa özüne aldı, öz özüne qabul etti. 1994 senesi Astana yerine Alma-Ata Kazahstannıñ paytahtı oldı, yani Kazahstan paytahtı Astana yerine Alma-Ata oldı. Bu 1994 senesi olğan, dostlar. 1963 senesi ise Conni Depp doğdı. Belli amerikan oyuncısı, asılında onı er kes biledir, bu Piratı Karibskogo morya filmini seyir etkenleri de biledir. 1978 senesi ise, dostlar, alman futbolcısı Miroslav Kloze dünyağa kelgen. Bu, futbolnı sevgen vatandaşlarımız endi añlağandır. 1981 senesi Natali Portman, amerikan oyuncısı dünyağa keldi ve 1870-nci senesi ise ingliz yazıcısı Çarlz Dikens vefat etken. Aynı böyle adiseler bu künü, yani iyünniñ doquzıncı künü tarihımızda olıp keçken, qıymetli dostlar. Ve endi köremiz ki, on beş daqqadan sekiz ola, endi er kes universitetke, mektepke, kimi işke azırlanğanda, qaveleriñizni içer ekende programmamızdan ayırılmañız, çünki bizim studiyamızğa canlı şekilde, Skype vastası ile, elbette, musafirimiz Poloniyadan bağlandı, bu Nedim bey Üseinov, bizim qırımtatar vatandaşımız, bizim vatanperver bir vatandaşımız, bu anda diasporanıñ yolbaşçısı ola. Nedim bey, sabalar hayırlı olsun, selâm aleyküm. Hayırlı, selâm aleyküm, aleyküm selâm. Nasılsıñız? Poloniyada işler nasıl? Şükür, yahşı. Erte turğuzasız, men mazarda yoqtır, mında şimdi saat altını keçti. Mına, Nedim bey, bizim programmamız, Uyan halqım, uyan programması daima böyle sualnen başlana, Vatan siz içün nedir? Er şey, ayatımnıñ, yaşayışımnıñ manasıdır. Men endi çoq yıldan berli Poloniyada yaşağanıma baqmazdan, men ebet özümni vatanperver dep sayam. Bütün yapqan areketlerim, hızmetim Qırımdan, Qırımnen bağlı, Qırımnı biz, qırımtatarlar, halq olaraq anda saipler olıp, dep, işte, hızmet etemiz, hızmet etemiz, areket etemiz ve ileride bu maqsatqa irişecegimizni men bilem, eminim. İnşallah, biz de buna ümüt etemiz. Mına, Nedim bey, keliñiz, beraberlikte Qırımda olğan vaziyetni muzakere eteyik. Asılında, siz de monitor etesiñiz, bilesiñiz anda olğan episi vaziyetni, qırımtatar halqımızğa şimdi yapılğan aqaretlerni, horluqlarını, bir çoq tintüvler, basqınlar, apishane almalar, bilemiz ki, şimdi apishanede 18 dane bizim vatandaşımız buluna. Umumen alğanda, siz bu vaziyetke nasıl qıymet kesesiñiz? Bilesiñ, bizim mında Poloniyada oturaraq eñ esas maqsadımız bu, Qırımda olıp keçken vaqialar aqqında lehlerge, Poloniya vatandaşlarına ikâye etmektir, bu informatsiyalarnı olarğa bermektir ve nasıldır olarnıñ siyasetçilerinen halqara seviyede yardım soramaq. Çünki eñ esası bu, bu yerdeki Mass-medialar eger qırımtatarlarnen keçken olarnıñ zor alları, situatsiyaları aqqında eger teren bir bilgi alsalar, bilseler ne anda olıp keçkenini ve olar bu malümatnı, bu informatsiyanı. öz vatandaşlarına berseler, biz o zaman yardım sorasaq, bizge yardım da kele bile. Çünki insanlar bilecekler nasıl bizim işte problemalar, eñ esas problemalarımız anda Qırımda. Şimdi bu insan aq-uquqları, mına biz vatandaşımız, arqadaşımız Ervin İbragimov hırsızlanğan edi eki afta evel. Biz onıñ aqqında şimdi çoqtan-çoqtan laf keçiremiz, baramız Lehistanda. Ondan ğayrı çeşit türlü medeniy işte tedbirler alıp keçemiz. Mında mına eki kün evel Cemil Karikov artistimiz mında Varşavada küçük, kiçkene olsa da, amma kontsert berdi. İşte bizni de, mında yaşağan qırımtatarlarnı ve dostlarımıznı quvandırdı. Vaziyet ise Qırımda, elbet, mına şunı pek mürekkeptir, pek ağırdır. Eñ esası, aytqanım kibi, bu insanlar, adamlar yoq ola, apishanege qapatıla, zindanlarğa qoyula. Ve, elbet, böyle bir strategik bir maqsadımız bu Qırımnı ğayrıdan bizge, qırımtatarlarğa ve Ukrainağa qaytarmaqtır. Ve bunı mında Lehistanda, Poloniyada ükümet de, anda adamlar da añlay ve bizge elbette qol tutalar. Olar aytalar, biz Qırım qırımtatarlarnıñ evi olaraq, qırımtatarlar da anda saip. Ya asılında mına Lehistannı alsaq, anda akimiyet nasıl derecede bizni destekley ve mına malümatlarnı siz darqatasıñız, ne qadar derecede bu malümatlarğa saip insanlar ve bileler bu vaziyetni, tanışlar? Baqıñız, mında, mında Poloniyada yazıqlar ki, amma Poloniyada cemiyeti bizim qırımtatarlarımız aqqında ve bizim problemalarımız aqqında daa eksik bile, Ukrainağa baqqanda bile. Çünki bu Avropa Birligi ükümeti, olar başqa bir tarafqa öz yüzlerini çevireler ve andan işte öz kelecegini andan talap eteler. Avropa Birligi ükümetinen Brüsselge baqalar. Onıñ içün biz mında biz areket etemiz, amma areketlerimiz daa çoq yapmaq kerek ve daa çoq işimiz ögümizde bar. Birisi bizge yardım ete, elbette, çünki mında da yerli tatarlar bar, olar endi altı asırdan berli yaşağan tatarları bar özleriñki. Poloniyanıñ tatarlar, işte, nasıl aytayım, cemiyeti, diasporası deyimmi, olar çoq olmasalar, olarda sayıları çoq olmasa, olarnıñ öz teşkilâtları bar, olarnı mında lehler seveler, sayalar. Biz de işte bunen faydalanıp, öz problemalarımız aqqında aytamız, bildiremiz, yardım soraymız. Akimiyet yardım etmey, amma baqıñız, aytalar, biz Avropa Birliginiñ bir azası olaraq, mında ne yapsaq da, episini Avropadan beraber yapa bilemiz. Demek, sanktsiya, sanktsiyalar işleyir. Bu, ebet, andan da kelgen sanktsiyalar parçada. Soñ ne aytılsa, bu Avropa Birliginiñ bir işte ofitsial derece aytılğan bir sözleridir ve Lehistan da onıñ parçası olaraq. Ya mına, Nedim ağa, alo. Eşitem sizni. Mına subetimizde söz yürsetkende, mına bilemiz ki, endi kün-künden daa da çoq böyle aqaretler çoqlaşa, yükselte Rusiye Federatsiyası bu yapqan şeylerini. Soñki eki adise daa da böyle rezonans oldı, yani bu, aytqanıñız kibi, Ervin bey İbragimovnıñ ğayıp oluşı, soñra bir qırımtatar qızımıznıñ mına ölü tapılması ve asılında Siz, bilemiz ki, mına siyasetnen bağlı bir insansıñız. Mına siziñ tüşünceñizge köre, Avropa Birligi şimdi Rusiyege qarşı böyle biraz daa zayıfça degilmi? Zayıfça baqmaymı bu yapqan şeylerine mına? Menimce yoq, bilesiñizmi, zayıfça degil, çünki, baqıñız, bizim, biz öz Qırım, biz qırımtatarlarmız, ebet, bizim içün Qırım probleması eñ esas ve eñ müimdir. Amma eger biz böyle bir global şekilde baqsamız bu problemağa, Qırımğa oşağan konflikt, işte, yerler, territoriyalar Avropada bile çoq, çezilmegen problemalar. Onıñ içün Avropalarnıñ, Avropanıñ, Avropa bilen bizge kesilgen qıymeti, bizge berilgen, işte, diqqat, o da çoq, amma, ebet, biz daa çoq talap etemiz. Biz de onı açıq, açıqça aytmaymız, ya biz müim, memnünmiz, bizge başqa yardım kerek dep, elbette, aytmamız. Biz daa çoq talap etemiz, biz daa çoq aytamız, amma başqa taraftan biz de olarğa biraz. İşte, sabır etmek kerekmiz ve vaqıt bermek kerekmiz. Menimce, misal içün, şimdi sanktsiyalar daa uzunlaştırılacaq ve yañı sanktsiyalar açılacaq Rusiyege taraf, çünki adamlar ğayıp olalar, adamlar zindanğa qoyulalar, problemalar çezilmey. Qırımnen bağlı, Ukrainanıñ işte Donbass regionınen bağlı problema çezilmey. Demek, işte sanktsiyalar endi devam etilecek, menimce. Bu da çoq iş, çünki Rusiye aytsa da, bizge o zararı yoqtır dep aytsalar da, men bilem, onıñ zararı pek çoq bardır. Ekonomik situatsiyaları pek çoq bozuldı şimdi Rusiyeniñ ve öyle de etip şimdi vaqıt bizge de eñ çoq bizim eñ büyük dostumız ve duşmanımız bu vaqıt ve Rusiyeniñ de büyük duşmanı ve dostu bu vaqıttır. İşte, onıñ içün bizim mına gençlerimiz yoq ola, qabaatsız, sebepsiz yoq olalar adamlarımız. Siyasetçi olaraq, siyasetçi olmayıp da yoq olalar. Amma öyle şimdi zaman keldi ki, biz eñ esası halq olaraq birlikte olmaq kerekmiz. Biz bir-birimizge yardım etmek kerekmiz, nerede olsaq, Avropa Birliginde olsaq, Qoşma Ştatlarda olsaq, Ukrainada olsaq. Er bir ğayıp olğan insan aqqında biz bilmek kerekmiz. O, ve birinci sual, öz-özümizge bergen sual bir, ne, men nasıl etip yardım etem dep. İşte o cevapnı qıdırmaq kerekmiz ve şayet kiçkene işler yapıp, bir-birimizge yardım ete bilemiz. Ya mına, Nedim ağa, bilemiz ki, şimdi Qırımda kim çıqıp da bir söz aytsa, aslında öz pozitsiyasını kösterse, onı tezden mına sustırmaq, bastırmaq isteyler. Bugün de bugün, mına, rusça aytqanda, mera nenasilstvennogo soprotivleniya dep şimdi söz yersetile, böyle sizce bu nasıl olmalı, bu areketler? Baq, sovet vaqıtları, sovet ükümetiniñ vaqıtları olar bile öyle şeyler yapmaz ediler adamğa qarşı, çünki anda daa çoq, işte, bugünki Rusiyege baqqanda daa çoq serbestlik bar edi. Menim içün bu, bunıñ manası nedir? Olar qorqa, qorqalar, çünki olar bileler, qırımtatarlar çoqusı öyle bir özüni serbest duyğan, vatanperver, milletçi adamlardır. Ve bu milletçikni olar bizde basmağa isteyler, onı işte yoq etmege isteyler. Amma eminim ki, ne qadar çoq olar bizge bassalar, bassalar, o qadar çoq biz içimizde mına böyle etip oppozitsiya duyğuları peyda olacaq ve pekişecek. Zaten de öyle ola şimdi. Elbette, öyle de ola ve bu işte, bu işte duyğular ösmesi daa devam etecek menimce. Çünki biz kiçkene bir halq olsaq da, olsaq da, biz bir birlikte ösken, yaşağan ve öz işlerini alıp barğan, inkişaf etken bir halqmız. Ve onıñ içün men asıl bir şeyden qorqmayım. Ve öyle kün keler ki, bir kün, inşallah, biz o liderlerimiz de, biz özümiz de mına Qırım Avtonomiya Respublikası Ukrainanıñ içinde yaratılğan soñ bütün cümlemizni, qısmet olsa, bütün Avropada, dünya boyu yaşağan vatandaşlarımız, Arqadaşlarımız toplap da Qırımımızğa qaytarmız ve anda yañıdan öz ükümetimizni qurıp başlarıq, eminim. Ya mına Nedim ağa, biz programmamızda bir çoq Rusiye siyasetçileri ile de bağlanamız, yani oppozitsiya tarafdarları, ve bazıları, mına misal olaraq Aleksandr Podrabinek, bu bilesiñiz, mına belli sovet dissidenti, soñra Pântkovskiy ve Bunen de bağlı diger-diger de siyasetçiler, olarnıñ bir qısmı Qırımnıñ diplomatik şekilde qaytarılacağına inanmay, diger qısmı ise, aksine, bunıñ tek diplomatik şekilinde çezilecegine inana. Lâkin mına köremiz ki, eki yıl devamında endi, elbette, sanktsiyalar da bar, elbette, sanktsiyalar da Rusiyege büyük bir darbe bere. Ya sizce, mına diplomatik şekilde bunı Tez vaqıtta çezmek mümkünmi? Bilesiñmi, menimce, ebet, em de diplomatik, em de diger metodlar ve şekillerge biz azır olmaq kerekmiz. Men şimdi cenk aqqında aytmayım, amma diplomatiyadan ğayrı çeşit türlü diger bir variantlar da bar. Misal içün, Rusiye büyük ükümet ve bölüşken ükümet, çeşit türlü halqlar içinde yaşay. Olarnıñ ekonomika tarafından şimdi problemaları eger ziyade össe ve olar onı kontrol etip olamasalar, Rusiye ükümet olaraq on, on beş yıldan soñ. işte saqlanacaqmı, yoqmı, bu da açıq sual menim içün, misal içün. Diplomatiya şeklinden, elbette, bizim de Ukrainada da mında böyle bir analitiklerimiz bar ki, misal içün, Vitaliy Portnikov, o da ayta, Rusiye Qırımnı özüniñ ükümetine qoştı ofitsial şekilde, onıñ içün olar şimdi onı diplomatik şekilde qaytarıp olamazlar dep bile dep ayta. Men de onı ebet diñlep, amma, bilesizmi, 89-ncı seneden evel Sovet Birligi yoq olğanına mında da, Avropa içinde de, Sovet ükümetinde de işanğan ve inanğan adam asıl da, ğaliba, yoq edi. Bu 85-nci, altıncı ve sekizinci senelerden soñ yavaş-yavaş adamlar bu aqqında laf etip başladılar, amma bu da nasıl da bir sürpriz oldı bütün dünyağa. Sovet Birligi balaban bir ükümet, pekin bir işte ükümet. Amma Rusiye bugün, birinciden, Rusiye o qadar pekin degil. Ekinciden, bu tek Qırım meselesi çezilecek bizim içün. Onıñ içün asıldır bir aynı variant kelişecek. İç bir variant, elbette, işte közden çıqarmaq kerek. Ve şübesiz, ve mına Nedim ağa, bundan evel siz aytqan ediñiz, mına Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti Ukraina, Ukrainada. Asılında, mına keç olsa da, 23 sene endi keç qalsa da Ukraina, yani Anayasağa bu deñişmelerni kirsetmek içün teşebbüsini Petro Poroşenko bildirdi, biledirsiñiz bunı. Yani, e, sizce bu, kerçekten de keç qaldılar, ve çoqusı insanlar, eger de bu daa evelce yapılsa edi, şimdiki bu vaziyetke qalmaz edik, dep aytalar. Men de buna asılında qoşulam. Mına, siz buna qoşulasıñızmı ve asılında bu teşebbüske nasıl baqasıñız? Bunıñ şimdi bizge nasıl bir faydası ola bile? Ebet, bu tek teşebbüs olıp qalmasın dep, menimce, tek Konstitutsiyağa işte qoymaq degil de, biz bu avtonomiyanı şimdi yaratılacağını talap etmek kerekmiz. Çünki bizge şimdi ne kerek? Bizge şimdi ofitsial şekilde tanılğan, dünyada tanılğan bir işte siyasetçilerimiz kerek. Olar mandatları, funktsiyaları olmaq kerek. Mına, bizim bugün bile öyle, nasıl aytayım, halq diplomatiyamız çalışa. Biz mında Lehistanda olaraq bu avtonomiya aqqında jurnalistlerge de, adamlarğa da işte bildiremiz, aytamız. Ve bu avtonomiya kerek olğanını biz olarğa tanıştıramız, bildiremiz. Olar aytalar, ebet, ebet, ne içün yoq? Çünki avtonomiya, avtonom Respublika, anda sizde bar edi de, tek qırımtatarlar onda işte çoqluq yapmaz ediler, ya. Şimdi ise qırımtatarlar tek çoqluq olsunlar, olsun bu avtonomiya, şimdi Qırımda olmasın, Ukrainanıñ işte başqa bir regionında yaratılsın bu parlament. Amma vaqıt kelgen soñ Qırımnı biz işte kene de Ukrainağa qoşqan soñ, bu avtonomiya endi azır olsun ve bizim siyasetçilerimiz, bizim insanlarımız azır olsun. Endi tezden bir afta içinde işte Qırımğa köçip, Aqmescitke ya da Bağçasarayğa köçip, anda işni devam etmege azır olsun dep. Kadrolar da olması lâzim. Deokkupatsiyadan soñ yapılacaq iş degil bu, şimdi yapılacaq iştir. Pek esastır bu. Ve çoq-çoq sağ oluñız, Nedim ağa. Ve soñ olaraq mına Poloniyadan bizim vatandaşlarımızğa ne ayta bilesiz? İnan etiñiz, inanıñız, işanıñız ve sabır etiñiz. Biz öz küreşimizni ebet devam etmek kerek.